Tulai dinga popular question pen. Min aha doh pen. Ronaldo or Messi? Acha. Amasapen in Nampi Media YouTube channel hin kit ho jouse chunga kipa thu kahin seina bana, nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin bol uve. Phat masa in, Sana Nunun lim, YouTube community post in ahung kitahdoh in, koitabang Sana Nunun chungchang thu, ama chanchin henom jousen comment a, thudoh nahin nei theiu ahi ti kahin gon a, mi tampin, question thudohna nahin nei uvin na, tuni kho hi achomna thei chan a, Sana a kona hi donbutna ina ngaikhom diu ahin, question ho hi abon a hung kidonbut jou lou maithei ahin na, ajeh chu unnecessary question chule, mi doh sasa hin kidong ti ho vel ho hi, hin kiskip ding ahin, phamo nasah pou tin na. Ikipat diu tah jeh uvin tuni kho hin, Sana hi keima side a konin thudohna khat kanei nom in na. Sana kahin doh nom chu, hiche Q and A bol hite tia kahin tep nikho hi ipi lung nagel am? Nin tep ma chun kakipah in, tengle khat le khat kisupport tona in jong kagel in na. Kakipah e ti chu. Ka seidoh nom e. Kipa, mena kipa jin kipa thu ahin kisei in. Tuin, question hung kidong ho jouse hi aban nei chan, donbutna nahin nei ding ahitan na. Okay, question number 1. Min Haokip hin, Sister Sana, na height ijat ham ati a. Ijat ham san ham na? Ka height hi, mi sang val chu kahi poi, 5.4 kahi e. Wa, tu khang a dinga numei 5.4 lang chu asang mong mong ta, alen alen hi ata mong me, so kei deu hin. Asang asang hin, mi melhoi tah hin, abana height lang jong chu asang asang hin. Abana hi adoh khat chu, kilungsetpi anei tam ati. Chuvang chu, sorry, ka privacy hin kasei nom poi, whether it's yes or no. Okay, okay. Sei nom poi. Hethem tau tin na. Okay, next a hi. Ngaidam. Okay. Eiho society sunga hi film lang panga hi, iti ham society thum um chu na. Zofida um a, Kufida um a, chule KFDC um chu. Hoiche pen hi na support nam chule nang hi hoiche pen a hi na jao am? Aboncha in ka support in, aboncha hin ka ngailu in, ahivang tu dia member a ka umna hi Kufida ahi. Okay. Okay, next a hi, Ahsi Kuki, jinei ding ti tale chun, na nam mi na lheng dem le jat dang na lheng dem ati a. Nam mi le jat dang na. Lungset vang chun khentum anei poi, tu dia dinga vang chu ka jat mi chu ka kilhen ding ahi. Okay. Okay, next. Gillen Gangte kiti khat hin kum ijat nahi tam ti. Sorry, hiche question hi ka donbut nom lou pen hin tin. Na kum hi o. Alangpi khat sa sei ding ta. Gangte, sorry. Okay, akum jong hi, akum to, dongma lang ama privacy lang uva hi, ahin dong ho chun, iti sei dia ama privacy min asei nom, asei dinga lom ahilou le, ama, ana hethem mai ching u te ti chu chomlam tah a kahin sei hin na, ana hethem tau tin. Okay, next a hin, na mel hi hoi kahin sa val jing e, ipi meme na neh ji ham kiti khat na me. Amin ipi ham? Haobem Kuki. Oh, Haobem. Ka kipah in hoi nei sa hi. Alhangpi a ka neh hile, eiti chu thinglhang mi kihi in, thinglhang an cheme ka ha neh. Tengle sa le nga jong. Ale, next a hin Moinu Touthang, sister, ibola na min hi Sana Lenthang, Sana Lenthang a na kou jiu ham na, ipi jeh a Sana kiti hi um ham ti. Amin chu? Ipi jeh a Sana kiti hi na. Moinu na. Moinu Touthang. Oh. Moinu hin, chule adang dang hin, hiche ka min a hin min, eiha doh in, tengle aha hetchet nom uvin. Sana kahina hi hile, ka neo a, ka min tah chule Nemnunhoi ahin, hesoh kei uvin, Nemnunhoi a kona min ngai kilah doh in chule Nunnun ahin. Sana hung kisah lou pen na hile, ka neo a kipatna nu le pa in deitum a na, ka pa in eidei tengle, kei Sana, Sana atia eikouna ahin. Hiche a chu min in hetna ahi pai pai kit tan. Hiche na chung chuna chu tua, nao in na, nao in in dohna tabang ahin, mi tampi hi aboi in. Sana hi ipi dinga Meitei ham, ahilou le mix hi ham, ahilou le ipi dinga Sana kiti ham. Sana chu khat la ngai se le eiho pao vang chu Sana hi thotho in gol khu na. Tengle nu le pa in jong it ta a. Ka pa, adeh a ka pa in eimin sahna deitum a eina sahna ahin. Tengle, tua mi hon ipi dinga Sana hi ham ti, tina atam val jeh a chu kong explain di chu. Platform hi, Aphat jouse a chu kimu hilou ahi in na. Mun khat khat na vang chun kasei in hilou le personal a min eidoh teng le kasei in. Sana toh Nunun kan chaosahna ajeh chu ahile. Sana angainom lou ho dinga Nunun hithei. Nunun ti sanga Sana het bailam kit jeh a Sana iti thei. Tena kapan eisah ahi. Okay, hichan chu, okay, hichan chu Sana min aputna ahin hilchen tan na. Ken kaga seinom khat chu, ei jong hin cha kinei hitan, icha hi akilungset val teng le, hap thei thei na, kihom tho tah tah Sana hilou le, ipi pi ham, hom tho ahilou le, na, ipi pi kihop ji hin. Napan na min sahna khat tuchan a mipi het thei dinga ahung chedoh pa hi, napan angailut jal ji jong ahin kasei nom in na. Napan angailut jal ji a chu, napan nakou jina chu, nang jong nakipuh den jing ahin na. Pachat. Eikou nau vang chu na tamtah um ahi. Okay. Bem, Nun, hilou le, Abem, Boinu, hilou le. Sana tile, kidai teng le na eikou na toh nasei tabang a chu, chu in kou chu che pai jal ahi. Okay, kipa min. Hichan chu Sana chungchang thu ahitan na, min chu. Tun aban chal bel hen, ama ahin doh kit na khat chu. Miss Manipur contest a jao dinga nakigot kha am? Chilang vang hi, sorry, kakigot kha lou. Okay. Na melhoina hi kave chem thei poi, ipi dinga hi banga hi hoina hi ham, khat mon jol val kiti khat ahin dong. A question chu ipi sei? Ipi dinga hi banga hi hoina hi ham ati e. A question seh seh jong chu kakipah khop seh ne. Chu Pathen in eithilpeh khat ahi e. Okay. Thangneo Guite, Sana itih le ji nei ding nati am? Chuvang chu kahe nai poi ken tu hin. Oh. Koi tabang na ji dinga nadei am? Itabang na pasal ji dinga nadei am? Helthanglou Game kiti khat ahin dong e. Oh. Ji dinga hi, Pathen a penthahna dihtah nei mi. Penthahna dihtah na, mi jouse hin Pathen akihet cheh nan, ahivangin penthahna dihtah kiti hi anei akilhom in. Hiche nei mi vang chun ngailutna toh chentha in na. Okay. Ijakai in ajui e. Chea chu penthahna dihtah nei mi pasal kadei e. Okay, na melhoi kihoi louvin thadoh donbut dan jong nathem mong mong in. Ana chunga kipa thu ahin kasei na. Aban chal bel hen, ipi ti, lhagao le tahsa a nakipana point ni hin sei in kati. Ipi nakipana na. Oh, lhagao lama hi Christa a penthahna kanei ni chu kakipana lenpen ahin. Tahsa lama chu kum 20 kalhin kuma kanu le kapa in, taona chu eikop jing nauve, ahin kum 20 kalhin nia eimanpeh hon hin na. Kakipana hi kasumil thei hih lai. Okay, okay. Next sal tin. Mi khat hin tohna toh gom in ahin dong in, Sehgou Mate kiti khat in, bukong ijat jat naneh jim ati. Average a chu kong khat kadu mong mong ahile chun kakilah be de. Oh, okay, okay. Na ji dinga hi mi vom nadei am, mi ngou nadei am? Chuvang chu ka decide thei e, kati dan chu vom le ngou le eilungset chu na, avom jong hi maithei, angou jong hi maithei. And then cha chu extra khat ga kihap le, love is blind kiti khat aum. Oh, ama. Cha chu angou jong le vom jong le eina lungset pa chu kakihet poi na. Both ni ni a kadei. Okay. Ama ahin dohna chu mi sang nadei am, mi nem nadei am, mi gong nadei am, mi thao nadei am ti hin nang sei chu abona nadonbutna hi jing in na. Love is blind. Ahin dong hi on gin sei hin na. Aban chal le hen, itabang pasal nadei am ti um tan na. Nahin jol le ipi nagel dem, Haokip Thangboi? Hin jol a le, kakipah e kati le. Ahivang a chu kanop lou de, ti la. Chuvang chu kahe lou. Ale, eiho, eimi society sunga hi na actress khat nahin na. Actor le actress a dinga hi na, tu thah te tao te, alui lang chu min koi hitin na, tu thah dinga hi actor le actress a hi koi na ngaisang pen a? Athah a. Ngaisang tia le chun, aboncha in athepnau, ahoinau achom cheh hin ka ngaisang na jat chom cheh in na. Kei a dinga vang chu James Thangboi. Athah an ti na, athah a jong hite ama lui da kahe thei e. Abon uva ka ngaisang e. Numei a la. Numei a hi ka ngai. Kei kiti tang o. Numei a hi abon uvin ka ngaisang e. Koima ka lheng tum thei deh poi. Okay, mi jouse jong nang nahin ngaisang banga chu nang jong mi jouse na ngaisang ahin na. Okay, ama ahin dong chu le, Varti Ching ahin na. Okay, next a hin Ngamminlen Haokip hin. Actor Paolen comment nahin hel le ipi nagel dem ati. Chuvang chu ka imagine nai sai poi ajeh chu ama khu, ka insung mi ahin na, ama jong Lenthang ho ahin, ka cousin ti dan chu. Ka kinai uvin na, jol jong ijol pon tin ding le, gel jong ka gel poi. Okay. Next a hi mi khat hin ka min hi sei tete u tin. Amin hi Phutho Khaigin Chonmate. Ngaisang nahi Sister Sana chule ka min chu khatvei in sei u tin. Ngaisang nahi anti hi. Oh. Amin chu ipi hi? Phutho. Phutho Khaigin Chonmate. Chonmate. Nei ngaisang na ka kipah e. Next a hi, na khuva jempu chu jia nei hitam mi khat. Kom jempu, sorry. Okay. Next a hin chal tin, pasal na dei tah hon nan jol kha tam? Ei jol kha tai. Amel ahoi ahoi chule mi hausa tah, nei le gou lhingset, ju le sa jong kipol jap jap, ahivanga ama le insung ding bou gel, aheng akom toh jong kingailu beh lou. Number 2, Pathen hemi numei a kitah ju le sa nelou, mi jouse toh kingailu tah a chengkhom hingkhom, ahivanga nei le gou lhasam. Hoiche na dei am? Ahin dong James Renmate. Thudoh chu a twisted val le. Amasapa chu pasal, hao ding ahivanga ju le sa. Ju le sa aneh ding. Hao jong hao ding, neh jong neh ding, mi toh kipol lou ding. Mi toh kipol ding, mi toh nai ta chu kihao thei jing ding. Number 2 na chu vai a vai che ding ahivanga Pathen hemi hi ding tina. Pathen hemi hi ding, aheng kom toh kingailu ding. Kingailu ding na. Chu hi a le chun, point 2 ka kilhen e ajeh chu, Pathen ahetna, and then aban chu ipi ta, Pathen ahetna, aheng akom angailutna, ahile chun ama kingailu masa ahin na. Ama angailut le, ama kingailut le midang jong angailut ding ahin, chubang banga chun na aheng kom jong chu angailut ding, tin le numei a kitah kit, numei a kitah a, akitah a ahile chun, Pathen het kit na le chun, monpi thei mipa ahin na. Hao le vai chu, aphat jouse umdan ding poi, kikhel khel jeng ding. Wa, sei hoi mama jeng e. Sana hin, mi hao tah ju don ho adei poi ti chu ihe tauvin. Pathen hemi chule, ka dei lou. Iti sei ding ham, numei a kitah ahilou le, ama le ama kingailu chule, mi aheng akom ngailu, ama na kilhen ahin. Okay, ahin dong hi James Renmate ka sei tai. Aban next chal tin, ipi me na du pen am, David Haokip? Ahi, sa langa vohsa, anche langa ba. Okay. Thanga Khongsai, ji dinga lekha them na dei jem ahilou le service bol na dei am? Service bol chu lekha athep jeh ahi ti jong chu ka sei nom in na, first impression chu. Okay. Lekha thep lou a na, kiham bol jong chu ahi na, and akiham bol a lekha thep kit lou le boi hin, lekha thep lou a chun service hilou ding ahin. Hijeh chun service chu lekha thep jeh a mu ahi ti chu ka sei nom in na. Okay. Next a chal ta na. Mangcha Kipgen Nampi kiti khat aumin. Sister, MLA ho lah a koi na ngaisang pen am kiti. Hoilai constituency sung hi jong le na. MLA ho lah a koi na lhen pen am? MLA na. Keiho MLA, Saikul AC MLA Pi Kimneo Hangshing ka ngaisang pen. Wa. Tin le ngaisang ti le abon chauvin ka ngaisang soh kei in na. Lhen ding hi le chan na. Lhen ding hi le, ajeh chu adang ho chu ka kipolpi kha aum poi, polpi ti chu, amaho AC a um ka hilou jeh chun itobang ham ti chu ka hepoi, media kalval a chun na. Ama vang hi le, i gamsung mi ahin. Tin le, a struggle dan, mi agel khoh dan, aphat a dedicate dan hi. Adang le extra, extra ka ngaisang pen e. Okay, next a chal tin Helam Kipgen hin. Numei hi atamjo lunggel genthei akisah sah jin nang itobang iti na gel am na? Ti. Numei hi abang khat loi lunggel genthei na. Numei hi na a hi ha kisah to um hal hal ji he nang a hi na lunglhai nam ipi ti na gel am ti pa. Numei hi na. Na numei hi na a hi. Oh. Kei a chu problem imacha umlou, boi lou. Okay, okay. Ahile, numei khat na hina a hi itobang thil ho hi hah na sah pen am? Numei hina a hi, ahah hi ti ahile chun, ipi jong kisei ding mo, ahah ti le tam in na. Lhen ding pen kai ahi. Adeh deh a nupi hung kihen lang ji le cha hin kinei le vang kihei dehset ding ahin. Pasal hina ahah val, numei hina ahah val ti hi akikhetna experience nailou na. Ki experience kha hin lang, kinei kha hin lang le, nao nei khu hinte kati, numei hina hah ding pen khu. Okay. Hiti chu na. Okay, next a chal tin. Miss Pineapple a chu ichan a kigotna nanei a, nahin lah jing thei ham? Lallukhuh nahin kihuh jing thei ham? Hiche hi eikihadoh pen hi na. Hiche chungchang thu a hin, kigotna ti mihem khat chun thil khat ibol ding a le chun kigotna kinei cheh ahin. Hiche a kakigotna ahin physical langa hihen lang, mentally tile na, sei ding, donbut ding dan te. Kichuhna, kithepchuhna chu kana ha nei in, kei le kei chu, ahivangin, koima lhangphong a vang hipon, tengle, thao, tahsa hina dol a chu, ahing hoi ti dam, kathao thao in, ahivangin, hiche a dinga chun hapta khat lhingset hi an kana ngol in na. Anikho kalah ni ajan pung 1 langa kaneh pan ahi. Wow. Ahivanga chu kalah ding ti vang chu keima chun expect kanei pon, ahivanga chu mihem khat chu thil khat na ijao a le, kinepna toh kitho a chu kigo ahin, Pathen lungset in pachanna kahin nei in, hiche ni lha chu kaneh pan ahin tengle. Hichu tahsa lama kaga struggle na neh gei a chu, physical maintain kabol dan chu kaga sei ahin cha ding a. Hiche chu apa avang chu kaneh neh seng ta. Okay. Aban hung chal tin na. Tup le doi ipi nanei am? Tup le doi hi, ipi lam dol a um? Mihem chun tup le doi kinei soh kei ahin na. Ipi pi hi lungtup nanei am na. Chom ipi hung kihil nati am ti na hi. Oh, kalungtup hi tup le doi hi na. Kahao ve. Tup le doi hi kahao ve kati dan chu. Lekha lama jong hi pachan ding na kingaito in. Ahithei a le chun service ho jong hol jing lai, lekha jong isim jing lai ahin. Tengle, ahin ken hinkho dinga katup pen chu kipana hi, happiness. Okay. Oh, kaga sei nom khat chu. Lunglhai ding. Kaga sei nom khat chu min ho hin sei da tang kating, gangchal chal in question hi tam val jing in na. Agan na thei chan ding hin, gangchal chal in thudoh hin nei tange. Next a hin. Na hinkho na kisihna pen ipi ham? Kakisihna pen hi public in vang kasei thei poi. Ahivanga kisihna mong mong vang chu kanei nai poi. Oh. Miss Pineapple nalah a chu ipi na phatchom am? Kaphatchompi chu, hinkho hi experience ti chu thil thah thah ana. Ipi ti sei ding ham. Kaphatchompi na pen chu mi kahet khah lou na, kamai het khah lou toh, mi tamtah toh kakihet be in loi le gol na, loi le pai eisep be pi in, tengle, confident, lungletna jong kagen na, kanei be in, tengle adang dang jong ahi. Okay. Na phatchompi na chu tam mama jing hin na, hijongle, hijat na hin seidoh jing jong na chunga kipa thu kisei in. Aban hung chal a hin, qualification langa hi lekha ichan nasim am? Qualification a hi, BA kachai jin, GP College a, tengle LLB jong recently a chun kachai jin, tengle kei hi ajo a lungtupna ti ma chu tahsa lam dol a hi, business jong una tu hin alen nai poi, dukan khat na ka run in chutoh hin, ipi ti sei ding ham, B.Ed na kasim tha kit in, profession line mama khat na kache in, LLB vang chu practice kache nai poi, tua hi B.Ed kasim lai hi. Wow. DC College Kangpokpi a. Okay, okay. Chavang Kut iman teng ule, Miss Kut hung ding ji ho na. Contestant ho te tao te. Jat dang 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 ho jong hung jao ji in na. Nangma gel dan a hi, eiho bou, eimi seh seh hile nati am ahilou le, jat dang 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 ho hung jao ji khu ipi nagel am? Kasei dinga jat kei opinion a kati hin keima lunggel a, mipi lunggel chu kahepoi na. Kei lunggel in vang jat dang nam dang ahung jao chu kakipah jo e, ajeh chu mi jat dang nam dang ten jong eihet be nau khat ahi in. Chuteng tah le, hichan hi kahi tauve hilou le, keihon jong hitobang na platform kanei uve tia midang in jong eihung lhatpeh uva, i culture ho, teng le i chondan u, i jat na hilou le, ipi ham i thilgon ho, i kipana, ni ho na, i hung lhah peh thei uva, i hung lhah peh thei uva, hung jao thei u hi, khantouna khat joh in ka la in teng le, midang in jong, jat dang nam dang in jong, ei het be nau khat hi tin ka la in, ka kipah joh i hung jao u hi. Ok, na sei hoi mama jing in, kei lunggel chat jong nahin sei na. Ahoi lheh jing e, hiti chu hi ngai in na. Jat dang nam dang ho jong, ahung kigot thei a le chun, i kut u chu jat dang nam dang te jong het tauve, ti na hi na. Het tauve, i khangtou uve na. I khangtou tauve. Ok, aban hung chal. Aban hung chal le hin, na sanga chapang, na lunga nahin lungset khat in nahin nel le, na nom diam? Na sanga chapang hi na. Ka sanga chapang hi di na. Kana lungset kha le chun ka nop ding, ka lungset kha lou le ka nop lou ding. Album hi na neo a pat na hin kitho le tia lung na gel ham ahilou le, na nungah jou a pat na hi album tho lang panga hi na. Thanopna nahin nei ham? Album tho lang pang hi tia le chun, ka neo a pat chu ka thanom nan hivangin, nu le pa hin eina tho vahsah nom poi, teng le keima tah in ka approach vang chu um poi, Pathen lungset in na. I hung tem sau sau uvin, ahilou le, ka pu te ho, ahilou le u te ho in na. I hung sei jiuvin vang ka nu le ka pa hi ana nom hon poi, graduate kan chai a, LLB ka sim lai a khu. Kan tho pan ahi. Ajeh chu, insunga kon a chu, trust ti le tun vang ama le ama na tahsan thei hita hi ti khat nu le pa a kon a chu ka nei jou a bep ma chu kan tho ahi. Ok. Thanop vang chu kana thanom e. Ok. Nu le pa na ngailut ji jong ahin na. I cha khat chu hung nungah til til khat chu album tho ding a chu na. Ti ki, iba kisei le, na meng the thu nalai ti le, na hung nungah til la. Cha chu nu le pa na son jou lou. Na son jou lou ta chu. Themkhat na hung chi doh lama chu ama hi na. Ok. Ahivang akim a pat ho chu, ka oimo na vang ahi poi. Keima na, insung side na kona kati ahi. Ok, ok. Aban jal lou hen, tukum, ti tau te, tukum November 1 le, Churachandpur a, Miss Kutna, ja ja um kit ding hin, cha hai kigotna na nei em? Cha vang kigotna ka nei poi. Ajeh chu khat, i lah na jong kum khat lhing nei lou a na. Aban ban din jong chu ka dei poi. Ka kigot thei chu la. Kigot vang chu kigot thei e. Keima kigel dan na vang chu. Kigot nom nai. Time, time carry he. Time, time carry. Ok, aban jal lou hen. Album hi alhangpi a na, mun dang dang a na sei mai thei hitam. Ijat ho tabang vel hi na tho doh tam? Kum ka he ijat ta. Ok, alhangpi khat na chu 10 ho vang chu val de ta chu na. Film. Film toh album hi na. Hung val tho tante. Film hi la ijat na tho kha ta? Long film asao a hi ni ka tho in na. Ahivangin, negative na jouse vang chu kana jao jou poi, ni vang ka tho in, tua hi khat processing upcoming a khat ka nei in, tua hi processing lai tah ahi in, chu puma hi thum hi ding ahin, short na hi ahi a le, ni ka tho kit in, teng le dang dang chu album ho ahi. Oh, kei jong ga kisei le, kei jong hi film makers khat kahi na. Sana hi kei a dinga ka loinu tah ahi. Ama hi actress a pansah a thosah ding ham ti ka gel jin hinla ka kisong lel jin na, jin che. Hoi val a ahilou le. Acting eiho society sunga dinga hi, iti ham abol thei tah ahi jin keiho hi, iti sei ding ham, simple tah a hung kipan til til nalai ahi jeh chun na, ama hi ana kimin pha ji pon. Kipa min, next lang le, hita chu budget ho hung kisuh lhing a, hoitah a, themkhat hung kisenior dam lang le ama hi. Chul lou lai ding hin, amel hi vet lou chun, kum 5 nunga nalai jong le chul lou ding hin na. Ahi thei a le, ama toh jong hin film khat hin bol ding ti hi, aman ahet lou lai mai ti hin, kei ka lunggel chu kahin sei hin. Aban cha lou hin. Na pengthah tam kiti khat min, na pengthah tam na. Na sei da chu na. Being a Christian, ka pengthah tai. Okay. Next a hin, na khomin hoilai ham kiti khat min na sei thei dem? Ka khomin hi ahi a le, Lhungtin Vangkho Saikul lang. Okay. Nang jong nung kha ta chu. Aba question ho hi, unnecessary ho hi, pan skip kip tin na. Abon a chu important hi vang a chu, kibah a jeh a chu. Akibah a jeh a chu na. Ka kipah soh kei e, question hin doh. Okay. Ipi dinga Sana kiti ham ti hadoh tauvin. Nasei tai na. Kasei ta. Politics lang hi na. Nalunglut nam ti khat na. Politics lang hi. Mihem jouse chu politics kiti kipengthah hi nei vanga, kalunglut mong mong kache teitei ding ti vang chu kasei thei poi. Okay. Kalunglut lou jong hilou, kalunglut jong hilou, ahivanga chu. Ai tan kei vin. Phat ding jong. Sei ding dol kisei na. Question kibang ahung tam thim in chomkhat hung kisot mai thei in. Okay, deh sa hin. Tulai dinga popular question pen. Min ahadoh pen. Ronaldo or Messi? Acha. Khat pen pen khat na Ronaldo or Messi. Aha dan a chi. Eimi te dinga gal lentah bang jeng chi. Keiya dinga, keiya chu hile. Koi na guess am? Ronaldo la. Sorry, amasapen in Messi fans ho chunga ngaidam kan thum in. Kei le CR7, Ronaldo fans, die hard fans. Wah. Kipa me, kipa me. Ei chu, mi itia kahin doh jong hi, mi aum hal ni na. Kahin doh masa ho chu Messi ati soh kei uvin na. Messi fans ho ana kipa gam tauvin tin, tuni kho hi Ronaldo fans ho hung kipa diu. Na fans chan khompi ho hung kipa diu. Ama vang chu kei. Tahsan ni na. Mong mong e. Okay. Len Haolai kiti khat na hin dong in. Na kitilkhou jina Bible chang ho ipi pek ho ham? Hiche le, Psalm number 121, chang 1, chang 2, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung hi. Abona kan simlhah pi e. Kakipah in hiche question hin doh chu. Teng le hichu keiya dinga kitilkhouna pen Bible chang hin. Adang dang jong chu aphat dungjuiyin ahilou le. Bible a chu pailhah ding vang chu khatcha um pon hi ma, ilunga ging pen khat na. Ti chu ahi. Keiya dinga eipanpi chu ka Pakai ka Pathen a kona bou ahi. Okay. Okay, aban. Ideology nei ding nati a Sana? Kasei thei nailou che. Okay. Ibang. Ma, nunga hinkho na ma. Hinkho na ma. Na nunga hinkho hi ipi lampang in kimangcha hen nang le, na nunga hinkho na manlona hi um pen ti nati a? Kitup tah a. Teng le, ima jouse chun limit nei hi na, anopna thei chan a man ding. Ama vang limit nei tah a. Okay. Ahile, tulai album tho ho hi na. Love song la album tho ho hi mi agel khel ahilou le, aseise jong um in na. Numei album tho ho hi pasal hile. Hiche chungchang thu a hi nang actress khat hina hi ipi hilchen nom nanei em na? Nangma lunggel hin sei o. Hiche thu a hi agel khel ho hi conserve mind jep kasah in keima gel dan in vang na. Ama vang mihem khat chu album atho man, love song tho man na chu se chom ahipoi, atho lou man a chu se chom ahipoi. Ama vang chu aum umna a, chonchan khanchan ahetna na. Discipline ahetna hile chun ase koima kium poi. Itho man a chu akisei vang ahipoi ti chu kaga sei nom ahi. Ken katho man a kasei vang ahipoi, mi hinkho a hi ase ding chu hoilai um le ase in, apha chu hoilai um le aphai kiti khat chu kaga sei nom na khat na chu kan seidoh hinte. Okay, aban hung chalou hen. Na bank account a sum ijat nanei em? Ba ijat ham ti chu mo sei sei. Lakh 1 ham, lakh 2 ham? Lakh 1 vang lhing e. Okay, aban chal de na. Ipi dinga hiti hoi behseh ham ati mi khat in. Wow. Kakipah e, koi ham amin? Moses Singson. Moses Singson, kakipah mong mong e. Ani o pat actress jong thunom ham kisei ta na. Sei ta. Eiho society sunga hi, iti sei ding ham, Western thahatna hung kivon ji ho na. Thokhat toh hung kichen ji ho ahilou le. Ipi ham laiya one by two, one ti one by three ti hung chang ki a ji ho. Two in one. Numei one hi ja ja kihet lou ahin na. Hitia hung kivon ji ho hi nangma lunggel a hi ipi nagel am? Mihem khat chu ama rights chu en thu kinei poi. Aman adei le kivon ding, adei lou a hile kivon lou ding chu keiman ima kasei thei poi. Mi u nu naham, mi nao nu naham? Numei a dinga aneo pen. Alen pen, aneo pen. Khongsai sunga iti phung nahi ham ti mi khat ne. Lenthang. Christian nungah khat nahina hi, nahung nupi ding le Christian minu nahung hidoh jou thei dem? Hichu Christian khat kahina a chu nungah lai a, ka nungah, ka jinei masanga ka pen kha le, why not? Ka jinei jou teng chun kahi di chu hesa hi. Okay, na jipa chu khamna thei hung kibol se na, hung kigel se le chen la. Ka kigel se na hung le ka tao pi pi ing di. Okay. Taona ka lhasam a hung le ka bo ji na di kiti le. Ka ton hi. Okay, ban cha lo hen. Na hobby ipi ham? Ipi na thanop pen ham na? Cooking, bu hon, me hon. As. Ake wa bu nong hon si si. Ahivang a chu, depends on ingredients, ka honpi ding chu. Ka future husband hilou a hile chun, ka umna, ka nu ka pa in jong na asuh lhingsel nai. Ale. Ka hon ding, ka sem ding ho chu. Okay. Ka hon kan chu lhingsel ding, khat to le nung honpi te. Akhoh poi. Okay, aban cha le. Lenkhom la na. Ka nga jing e to na hi pon na. Lenkhom la hi ipi la pen pon na. Hung kisah ding le na thanom pen a? Ka thanom o. Lenkhom la jouse ka ngainom in. Amavang, Lungsetna a kihom e ka ngaisang pen, ka thanom pen e. Lungsetna a kihom e. Chitin le namtin ding. Na, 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 na. La pal kan. Love is divided a diu. Okay. Oh, ji dinga mi naopa na dei am, mi upa na dei am? Ei lungset set, ei lungset pen pen. Whether it's naopa or upa. Hello na. Khat pen pen lhan ding hile chan. Khat pen pen lhan ding hile o. Mi upa. Mi upa. Visual. Ajeh chu, a responsible le nin na, mi upa chu. Ka kithopi ding, ka kitho khom hon ding. Ka vetsui hon. Okay. Ahoi mama jing in. Abang cha le hen. Ken ka doh nom chu hile, i ji ding pasal hi mi lungtong hile, iti kihandle ji ta dem? Kei jong ka lungtong tho. Ti da, ga sei kit te. Na jipa chu na, example, nahung ji nei tai na. Na jipa chu mi lungtong tah hile, ipi ti na handle dem ti? Aha tho e na, ka to lou lai thil hi in ka sei thei nai he. I society sung uva na deilou pen thil khat nin sei o. Society sung uva khat le khat kidem to hi pailhau te. Okay. Kuki nei hi na kipah am? Ka kiletsahpi e, Kuki kahi e. Okay. Le jatdang namdang ho lah a, jatdang namdang ho lah a Kuki nei hi na pa hi na phondoh kha tam? Ka phondoh hi ding ham, ka chin jouse a Kuki. Okay. Adeh deh a, ka phondoh na pen chu sei hih lai jong leng, ka nam pon a. Okay. Miss Pineapple Queen na hin lah a chu, ahung kiphondoh a chu, na lunga ipi na gel masat be nam? Ka kipah, Pathen ka thangvah. Okay. Cheh chu Pathen in ka taona eisanpeh tai kati e. Oh. Na ji dinga na tao kha tam? Yes. Ka tao kha e. Itobang ka chan ding vang ka hepoi. Kalanga ka tao jing e, ka ji ding e. Thupi pen khat na ka lah hi e na cheh vang chu. Na phone number thum nang nei pe dem? Na thum na pe dem? KCC khompi a dia ichan a kigotna na nei em? Ka kiha got tho ve jeh chu kei jong hi Jilphai Gambih a lamkai khat sung kahi in. Tengle, Saturday, nungah gollhang kaikhom nilhah hi ahi thei chungin lamkai hon ka chon jing uvin, tengle hiche khoppi ding thu jong hi ka lhangsap uvin na, ka seipeh uvin, hiche um ding hi ti kigot ding hi ti dan jong, tengle kigotna chu nasatah in ka nei uve keihon jong. Leiset chunga hi koi na lungset pen am? Khat bou. Chule, ka penna ka chunnu. Okay. Hello le, leiset chunga hi na, kipaman hi sangtah hi koi ho khun, kipaman hi sang le na tia, nangma kia na. Leiset chunga kipaman na. Kanu le kapa in. Okay. Aban, hung chol lou hen. Ipi dinga Sana nakiti ham ti hi question hi avet lou hinte, aha doh lheh jing uvin. Naji dinga chu ipi phung nadei am? Khen ahipoi. Ei lungset penpen phung. Moreh lang nangaisang am? Yes. Ipi jeh a ham? Ngaisang jing. Ajeh chu, ajeh pen jong aumpoi. Foreign toh akinai uvin, kimanchahna jong nom intin kei gel dan a hin. Ngaisang jing e, mipi jong apha in na, iga che a hijongle hospitality ahoi in. Kingailutna kamudoh in, kangaisang e. Nanu le napa koi joh in nan support joh am, nalungdei lam a hi? Akibang chet un e. Ahivanga chu mihem hi kei gel dan a mama's boy hilou le papa's boy hi akium in na. Kei a vang hi inu joh hin vang ahethem jep e. Numei le numei akijih hung jong kahepoi na. Okay, bana hin. Kum ijat hi a pat na chu dongma nanei ham? Kahet lou. So, tho ve tan na, kum chat chu nahet lou mai thei tan. Ipi sa naduh pen ham? Vohsa. Vohsa. Ana chalo hen, question khat hin. Nakham le sleeping kiti khat hin. ISTV a ima jouse kibol chai soh ahitai, ivel vel a bol ngai lou chu ati hin. Chikan kadonbut nom in na. ISTV ho, inpeng ho ahilou le media le tahtah jong um in na. Hiche hung kibol hi, ipi jeh a kibol ham iti le, ISTV a ahilou le inpeng a ahin doh ho, mipi in alungdei tah a ahin doh kha lou ho um kha ding ham tia chu, ahin dong nom jouse dinga chu chance hin kila doh a, hiche hi hin kigong ahin na, hiche hi nahet them soh kei diu chu kahin tip nom u nahi ve. Example a sei dinga chu ISTV ho chu official tah ahin na, tua ho hi le simple tah ahin na, kingailutna jal a chu hitia chu kibol ji hin, mipin nahet them cheh diu ikinem uve. Tuna ban hung chal be lou hen, Kuki chanu khat hina hi nam sunga dinga hi itobang thil hi kibol doh le inam sunga hi akichoi sang dem? Question hatah khat hin. Ibolna lam jouse a hin na, lolhinna hi itup ma hile, ipi lampi hile kalolhinna chu kanam kachoisangna hi ding ahi. Leiset chunga koi nangaisang pen am? Mi mo pen hen lang, mol pen jongle kanu le kapa. Okay. Insunga oimo nachan jina um kha le na ipi ji pen kho ham? Thil dang jousen, adeh in kanu in na, thil dang jousen naphasoh kei in, khankho, nunkho hilou le, ilunggel jong nahethem in. Ahivang sum jah dan nathem thei mong mong poi, pasal toh nakilou in, pasal ho in iti man chu um kei poi. Asei dan hi, kakhut hi, sum kanei le it neilou, leng jeng na. Oh, phai sum. Lang nei ha poi. Sum kithum ji nan tin. Aban hung chal be. Kanei le kape ding, kanei lou le no. Aban hung chal be le hen na. Namel hoi val jing in ti hi atam lheh jing in na. Namel a, tun, che khai ka bol the. Hoina hin sa ho jouse le, ipi ti sei ding ham, nahin ngaisang ho jouse koma hin kipa thu chomcha hin sei langa question kan bol pen na. Hoi in sa, in ngaisang jouse chunga ken jong kakipana sangpen kan phongdoh in, kakipah mong mong e. Damsot uvin lang, nabol natohna jouse uva Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen. Wah. Ji nanei teng le, cha ijat kinei le nati am? Nga. As, nga. Mo thu nei po. Okay, aban hung chal lou hen. Arrange marriage nadei am ahilou le na, kijam tho na, kigu tho nadei am? Ipi dinga arrange kidei ding ham? Mihem chu kachenpi ding chu kanu le kapa toh cheng ding ahipoi, ka insung mi toh cheng ding ahipoi, kei toh cheng ding kahin, ken kalungsetna, na, kalungset chilchetna, ajo a kisei bangin, aman in hal lungset cheh kit. Hiteng le chun, inu le pan in support ding chu kadei. Arrange sangin love marriage. Okay. Aban hung chal le na. Numei ho hin pasal ho hi ahoilai tah ho navet jing ham? Hoilai navet jiuva attractive nasah jiu ham na? Hoilai pen? First impression chu amai hi. Mai. Oh. Face abona. Aban le la? Aban le, aban ban a. Asan dan na. Le nang hin pasal ho hin na, a inchen lampang ho hi ijat a nakoi a? Inchen lang hi second ring kakoi, inchen lou chen kiti chu kikilam thei hin idam a hile na. Eilungset, eingailut pa bou chu ka focus e. Okay, abang hung chale. Actress nahi hi naphatchom am? Naphatchompi am? Actress hina hi. Actress nahina hi na, naphatchompi am? Phatchompi tile actress khat hung hina a kona chu min jong in het be in, en jong mi kihe in, iche ivana a jong kahet khah lou hi vang, imina in kou teng le akingailu in na. Hiche chu iphatchompi na pen tile fame ti dan e. Henge mi banga chun mi tamte jat len te mong mong chu ihi nai pouve, ahivang in eiho kikah sung cha a jong chun fame akigen in na, chupa hi akiphatchompi e ti jong chu kaga seidoh e. Okay. Aban hung chale, nanu napa dam jing hinam? Kanu le kapa ni na hon in adamsel hon e, Pathen lungset in. Kuki nahi jeh a hi nakisih kha tam? Kisih mong mong tile, kisih mong mong chat chu kanei poi, amavang ihung kiboi jiu, asuhsah hung lou, hung boi teng lou, mihem chu boina neilou vang chu akium poi, amavang, chuteng hung kaden, ipi dinga hung Kuki kihi ham tia na, ikam a, imin lou, vang ana kiseidoh khat ana um ji a. Okay. Ale eiho society sung hi na, ipi kibol le ikhangtou diu vang? Ikilungtoh uva, ikithutoh uva le, ikhantou jeng diu hi chu must. Khat nin khat thilbol ikisupport to uva na. Dem sanga chu. Okay, question hi kani sa. Golhang melhoi. Golhang melhoi tah vaicha khat toh sugar daddy khat nei jol le koi pen nanopi dem? Ha? Sugar daddy toh? Golhang mela melhoi dei vanga vaicha bat ding a. Sugar daddy khat nei jol le. Hiche pen. Kilhen ha vale. Ahoi jo kadei e. Okay. Ahivang sum jong kadei. Mihem chu sum deilou koima umlou hi na, ajeh chu sum a kihing ahi jeh in na. Neh le chah hileh, ipi hileh, mi jouse sum ahi jeng in na. Favorite Kuki YouTubers? Kei ni ti ta. Na. Ka ga doh jeh a chu in pachat jo hin tin kipa men. Ahivang hung cha be le hen, minu khat hina dinga hi gotsa na um tam? Ka um jing e. Ready sa kahi. Ready sa kahi. Amavang aphat kahe nai poi. Oh, mi khat hin lungset thu hin sei lang, ipi ti nei donbut dem ti ho jong um in na. Atam in hiche hi chomcha hin hilchen un, nahin dong jouse. Nahin jol lang nanom dem ti na. Nahin jol lang, nahin lungset lang, nei sanpi dem, nei noppi dem ti hi atam tho in na question hi. Abon uvin hin donbut un khat nei dem. Hiche nin dohna chung uva kipa thu kahin sei in, tengle, hitabang question nin doh u, nan jol leng nanom dem natiu hi, amasapen a kadonbut ding chu, kakipah e nin dei nin jol u chu, amavang kanop kanop lou chu, kasei thei poi. Ahivanga, kakipana chu kahin phongdoh e. Hoi nakisah am? Yes, Pathen in tibukim sela eisem jeh in hoi kakisah e. Okay. Film industry jong hin apenna country ama mi hina chule eiho te dia ajat anam a choisang sah thei jin. Nunung Khongsai nangma in Thadou Kuki film industry a hi kona hi Sana Kuki nachoisang thei dem ati. Hiche a hi o. Kasei jing, ikitosot to uva, khat le khat ikitosot uva, khat le khat ikisupport to uva, kidemto sanga chu na. Kitunto, kisotto joh chu. Nei leu hen, achamlou a ikhantou diu hin, chuna chunga chu, keiman jong actress khat hina a chu kabol khat ahiloule album kathona hihen lang, film kathona hihen lang hijongle, hiche lampang a hin anop lou chu kahepon, support cheh u hitin, trailer khat hung so a jongle ibonchauvin koipeh u hitin na, tengle vetpeh u hitin, negative thought sangin positive langa hin kiha share to u hitin, hileu hen kei a dinga chu sign up khat ahin, tengle kanam jong chu kachoisang sa ahi e. Okay. Ikihouna hi question ho kichai tan na. Kipa um mama jing in na, Sana, na phat mantam tah nahin ladoh a, kahin tepna chunga na lungthase louva nahin accept a, ta, nahin kihoupi jing na chunga kipa thu, keima side a konin kahin sei in na. Tun achaina dingin, hiche video hin ho jouse koma hi na, ipi nasei nom am na? Ipi lampang hijongle ipi ti na, nasei nom khat hin sei o. Tuni a hiche video kahin sem na chunga video hin ve jouse chunga amasapen tah in kakipana kahin phongin, chule ajo a kahin sei bangin, inam sung u, igam sung u, i society sung u khantou machalna ding ahin, khat le khat kisupport to utin, tuni a dinga hiche lai kakoma um YouTuber, Nampi Media na. Ba. Ama a jong hi ana support peh u hitin, subscribe, like, share ana bol peh u hitin. Tengle negative thoughts sangin positive thoughts tile aphalang joh ahin ana kipahcha utin, kitilkhou to utin, ama ikithopi theina pen u chu chu hintin. Tengle ama in eiho dinga abol thei pen chu hitobanga mipi in i in muna hiloule hoilai iche ni hung le vet thei dinga, hitobang phat ahin ladoh, hitobang ahin gon ahin, hiche chu kahin sei nom hintin, tengle ahin ve jouse chunga jong kakipana kahin phongin, tengle ani chan le in, tunia question in dong jouse, ahung kiminphah lou jouse jong nomo ana sa pou tin, nangho chung cheh jong kipa thu kahin sei in, tengle ahung kiminphah cheh hin naboncha chung uva kakipana sangtah kahin phong e. Okay. Asei hoi mama jeng in. Asei nal teng e jeng. Chusanga chu kasei hoi got le, kasei thei talou. Okay, kipa um in tuni khoa hiche kakihouna hin keiho jouse chunga keima side a konin jong kipa thu sangtah kahin phong in na. Maban teng jongle hitin kitosot jing u hitin, kidomto jing u hitin, kisupport to jing u hitin. Mi khat thingphunga kal a hile sondoh ute, luilhah ding gu pou te, ti kasei nom in na. Ipi hile, hiche video hin ho jouse nabon uvin sun tin chibai jan tin mangpha. Mangpha.